Yeah, guys, kachikena. Tiyang'ane pano zapa Strait of Hormuz. Malo amene ndi to 20% ya mafuta imadutsapo. Mafutawo opita ku dziko lonse lapansi. Yeah, dziko lonse lapansi. So Iran, malo amenewa amachita kuti Strait of Hormuz. Iran inatseka malo amenewa pamene ndithu America simaganiziraponso kuti malo amenewa atha kutsekedwa pambuyo pakuti America imagwisa ntchito kuopseza. So amaona ngati kuti ma Iranians akhala ndi mantha kenako satseka, koma zapeza zoti malo aja ndithu anatsekedwa. America yalephera kupanga izi ndi izi kuti malo aja ndithu atsegulidwe, komano ndithu sizikutheka. Komano timafuna tiyang'ane the status kama kuti pakadali pano pa situation ku Strait of Hormuz ili bwanji. Yes, masiku apitawa, I think idzana America ndithu idapita kukamenya ndithu zima buster bomba, zima bomba zikuzuku zino zakeso kukamenya spano base ya kumenekoko kumilitary kuti ku Strait of Hormuz ko anakamenya kumenekoko, komano still panthu paja pakadakali potsekedwa. Mini tikamati kutsekedwa tapa tuthanza kuti atsekera ma Israelis komanso ndi ma Americans komanso ndi wina aliyese amene ali linked ndi anthu amene wawa. So chachitika apa ku Strait of Hormuz njonena kuti pali maiko angapo ndithu amene akumaloleza kuti inu ndi mabade, inu ndi maviete mutha kudutsa. So pali China, pali Pakistan, pali India, pali Turkey, yes, akumaloleza kuti inu ndithu mutha kumadutsa. Mwina that's why Turkey Prime Minister anaza yankhula, Foreign Minister anaza dzudzula za mchitidwe omapanga assassinate mapanga anthu amene akuluakulu amboma la Iran. So anadzudzula mchitidwe amene maybe nkhani yake inali imene. Komano pa amene papa maiko amene ndithu akudutsa ndithu and akumaonesesanso kuti ndalama yake ikhale makamaka imene mwapangira deal yo ikhale yochokera ku China. Magulisana mayen UN, right? Drama ya ku China. So nkhani ndiyonena kuti America inayisira ndithu kuuza maiko angapo kuti iyayi datithandizeni apapa tidutsepo yema kuti makuti, komano still no response. Maiko ambiri akuti no, ife makamaka nkhondo imene siyathu ndi yainu ndi maisraeli munayiyambadala, and I think eso kuti tipiranso pamene papo pali dangerous chifukwa panthupo sipagwira tikaphwalisidwa. So mastima ama Americans ndi maisraeli ndi ena onse amene ali linked ndi kumene koko ali angoyima like kunduku akanika kuti adutsepo. Mitengo ya mafuta pamene tsopano ikukwera kwambiri. Poyambirira 1 barrel, okay, timasule barrel mwina ena sinimamvesesa kuti akamati barrel ndi chani, ndi 159 liters kapena kuti ngolo cha mafuta uja umene ujawo. Pakadali pano poyambirirapo umagulidwa pa $72, koma pakadali pano pa agulira $107. Zimene zili actually bad. It's actually bad. Ndizoyipa zimene zindithu. Zimene zingapangisa kuti tsopano mafuta ayambe kukwera, zinthu ziyambe kuvuta. So maiko ena kale zamba kale impact kapena zamba kale kapanga affect maiko ena kale, and kuphatikiza also even so kwa America. So apo it's like America ikunyetsedwa, Israel ikunyetsedwa pa nkhani apapaya. So koma maiko ena akudutsa. So zimene zingapangitse kuti anthu ena asakhale ndi mtima omati tizipitula kunako tizikarani. Ife actually mafuta tikumapeza, you understand what I mean? Ife mafuta tikumapeza. Koma no, funsa ndilo kuti why, like ma Americans sangwanisa kulusa pefanya. Ndeli kale funsa.
ma-Americans ndi ma-Israeli ndi maboti onse masitima onse amene ali linked kwa iwo apapa pakuvuta kuduza Yehova yani. Okay, nkhani ena amene tikuona ngati kuti mina ndi nkhani yoti asilikali kale ali kama yoti pali chanchani panthupa ndipone kuti ndipopsa pa Strait of Hormuz pa ndipopsa. Kuopsa kwake ndikuona kuti one, masitima timaboti timene amanyamula timakhani mabomba uku, right? Timaboti ticharo osati masitima timaboti ticha nde kumango timarulusa mabomba kumaombera ticha timene chero Irani ili nato tambiri iyo walanze zamati war navy. Okay, zimene za navy zama navy zichantene warships zichantene zia masitima za nkhondo zija zimene amakwanza. Okay, it's fine. I mean zimene zinaphulitsidwa ndi ma-Americans koma noti kuti zinatha nzambirimbiri koma itititi tamadzititi tomangoya mwe anthu atatu ndikumayenda nato ndikumatulusa mabomba kumaombera ucheni masitima timeje tilipo tambirimbiri ku Iran. Number 2, madrone ndambirimbiri sanati ku Iran. I mean inuyo stima yoti yanyamula zinthu kama ya tanka yanyamula mafuta ilibe ma air defense kuti imene is defense yayi. Drone ikangoti basi mafuta onse mamiliyoni onse amagulira mafuta awo mbola kandi zinthu sizingaziteteze zokha zinthu zichazo. So meaning kuona kuti pali risk, koma risk yaikulu kwambiri panthupa tili ndi mines, mabomba ochita kutchera pamene papa nkhani ndimene pali mabomba ochita kutchera. One, pali akuti outer bottom mines, pali mabomba amene anayikidwa pasi pa nyanja pasipo anakhala pamenepo koma sono amene wawa tsopano amagwiritsa ntchito even detective system amapendaso akangoona kungopanga sense chistima chachikulu ndikuti uyu akangopanga okay amene akupanga okay chimaphulitsa amene ndapasi kwambiri. Number 2, mabomba amene ali nawo akuti pali modern bottom mines, pali ena ndithu atsopano drifters mine ena amakhala kuti akumangokhanga mangosambira chonchi mabomba pandi pachapo komanso ena akuti mpakana mabomba ena a propelled rocket ngati ndithu mbomba ndichonchi ndithu anayikidwa pati pepacha. So it's matter of time anu akewo akadina ndekuti aphulika, anu akewo akafuna kuti paduse chimene zikufana ndekuti atsegula. So ndi system imene imayenda apa. So same thing, mabomba ena anatcheredwa kale pasipo panepo mabomba ena akungosambira pamano pa Strait of Hormuz maboto. So pali risk yayikulu kwambiri yonena kuti amananga angodusayo sakumufuna mbola. And another issue ndonena kuti Iran yanena kuona kuti malo amene wawa ma-Americans ndi ma-Israeli ndi ena onse amene ali linked ndi ma-Americans ndi ma-Israeli, malo amene wawa abweza ndalama zimene America zimene aononga ku Iran, like popasula zinthu zichani zipatala malo amene wawa kumene kuku akuti malo amene wawa alipira how akuti pasikhala msonkho waukulu wambiri 10%, right? Mukamadusa ndi zinthu zanuzo pazikhala msonkho wachikulu kwambiri. So chisonkho chimenecho chipanga ndalama zoti pakana Iran izikhala kupanga. By the way, nayonso Iran pathayi imene zikuchitikazi ikumadusa nawo mafuta awo. Iran imadusa mafuta ake kumano ndithu nayonso ikupanga ndithu good money. So pamene economy ikufinyika iwonso akuzitoleranso zina ndi zina. So panthu pamene papa ndipo uvutirapo kuti out of nowhere ma-Americans akangofika kungodutsapo yayi. That's why amkhala pay kumadikira kuti 10 kumano zikuvutani. So guys,
Thank you so much, Malawan Kamilas. Talking about leveling a tax, a toll on ships. In normal times, about $2 billion worth of goods pass through the Strait of Hormuz every day. So if you have a 10% toll, that would be $200 million. That would bring Iran about $73 billion a year. And that would be enough to offset the illegal sanctions that the country is going through. That would be enough to pay for damages after a few years. I think damages are quite extensive. So it wouldn't be able to pay for all the damages in the first year, but eventually it will pay for the damages. So Iran is not going back to the old days of just suffering under sanctions while others benefit from the oil wealth in this part of the world.